Merry Christmas. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. There isn't such a thing as ghosts. Does 'am ffasiwn beth â ysbrydion. Does 'am ffasiwn beth â ysbrydion. Does 'am ffasiwn beth â ysbrydion. Have you been vaccinated? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? Wyt ti wedi cael dy frechu? I thought Twm's car was in Sudan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. O'n i'n meddwl bod car Twm yn Swdan. You'll have a shock when you'll see the car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. She thinks that she's Wonder Woman. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Mae hi'n meddwl mai Wonder Woman ydy hi. Maybe you've made a mistake. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Efallai bod ti wedi gwneud camgymeriad. Will the children listen to her? Yes. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. Neith y plant wrando arni hi? Gwnân. It's them that should complain. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Nhw ddylai gwyno. Should they look under it? Yes. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylen. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylen. Ddylen nhw edrych dano fo? Dylen. The captain saw America, but he didn't see Bidik. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. Welodd y capten America, ond welodd o Moby Dick. You should phone each other more often. Dylech chi ffonio'ch gilydd yn fwy aml. Dylech chi ffonio'ch gilydd yn fwy aml. Dylech chi ffonio'ch gilydd yn fwy aml. There are frozen fish on the table for you. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwr i ti. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwr i ti. Mae yna bysgod wedi rhewi ar y bwr i ti. I didn't cry, did I? Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. Nes i'm crio, naddo. They should resign, shouldn't they? Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. Ddylen nhw ymddiswyddo yn dylen. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Would the 31st of January be more convenient? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? Fasai'r 21 o Ionawr yn fwy cyfleus? I don't want them to see the car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. Dwi ddim eisiau iddyn nhw weld y car. What is Brittany? Where is Brittany? What is in Brittany that is not in Wales? And what does Brittany export? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? Be ydy Llydaw? Lle mae Llydaw? Be sy'n Llydaw sydd ddim yng Nghymru? A be mae Llydaw yn allforio? I'd like to know what happened. Liciwn i wybod be ddigwyddodd. Liciwn i wybod be ddigwyddodd. Liciwn i wybod be ddigwyddodd. You should keep an eye on the machine. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. Dylech chi gadw llygad ar y peiriant. This one is better than the other. Mae hwn yn well na'r llall. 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 It was Shadrach that broke the window. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. Siadrach dorrodd y ffenest. I enjoy living here despite the view. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. Dwi'n mwynhau byw yma er gwaetha'r olygfa. She doesn't want to be heard. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Was Castro's fiddle smaller than Reinhardt's banjo? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? How much do they owe us? Faint sydd arnyn nhw i ni? Faint sydd arnyn nhw i ni? Faint sydd arnyn nhw i ni? Is there something in them? No. Oes 'na rhywbeth ynddyn nhw? Nagoes. Oes 'na rhywbeth ynddyn nhw? Nagoes. Oes 'na rhywbeth ynddyn nhw? Nagoes. I walked the dog. Es i â'r ci am dro. Es i â'r ci am dro. Es i â'r ci am dro. Bring them to me. Tyd â nhw i mi. Tyd â nhw i mi. Tyd â nhw i mi. Do you still live alone? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? Someone will come and help, I am sure. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Listen to me. I am your mother. Gwranda arna i, dwi'n fam i ti. Gwranda arna i, dwi'n fam i ti. Gwranda arna i, dwi'n fam i ti. Gibson's honey isn't as good as Brooks's honey. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Max has changed a lot since he died. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Who has died? Pwy sy 'di marw? Pwy sy 'di marw? Pwy sy 'di marw? Pwy sy 'di marw? What's wrong with the dogs? Why are they barking? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Helen's van has been stolen. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Are they the ones who will be singing? No. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Bye. Bye. Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda.